Mem lor laktialite an zeneral, e lor ena pwin ki zot swet souleve. Me nou pou koumans par le bidze, natirelman. Le bidze deryer nou. Seki mo konstate, se ki lapopilasion an zeneral, lapopilasion inn desi avek sa bidze la, sirtou bann pansione e bann konsomater diesel e lesans, kot la li plis ki desepsion, e ena lakoler osi dan ler. Mo rapel zot ki dan kanpagn elektoral de 2019, le MSM ti promet a bann pansione 13 500 roupi par mwa, me pa selman sa, ti met li dan le bidze de 2022-2023. Dan les estimates, dan le bidze de 2022-2023, ti met lamone pou ki pey bann pansione seki ti'nn promet zot, pey li apartir de zwiye 2023. Li donk partikilierman provokan ki azordi, dan so diskour lor bidze, Pravind Jugnauth, le MSM vinn dir, me si gouvernman kapav, lerla li ava pey 13 500 bann pansione apartir de 1er zwiye. Ti promet, inn met dan bidze, inn vote bidze la, bidze de 22, 23. Li inakseptab. E nou trouv STC de so kote, koumans prepar lopinion ki pa pou bes diesel, ni enn nouvel bes de lesans pou enn bon bout lepok, koz plizier mwa, et cetera, atraver Servansing Singh, ki lom a tou fer de MSM. Inakseptab. Inakseptab. Depi lontan ti bizin bes pri lesans e diesel, e sa bes ridikil de pri lesans la, li totalman insifizan, anfet, li mem ridikil. Touzour lor le bidze, inn vot lamone pou eleksion an 2024, pa 2023. Me nou atann Finance Bill, zot inn anons enn amannman a lalwa ki permet zot, si zot desid pou al dan eleksion sa lane la e pa lane prosenn, zot kapav ogmant pansion vieyes san revinn divan le parlman. Nou atann ki ena dan Finance Bill dan kelke zour pou nou trouv pli kler lor sa pwin la. Donk, li paret ki eleksion zeneral, le prosenn eleksion zeneral, li paret li pou an 2024, me, pardon, laposibilite ki li an 2023, li la. Sa, an se ki konsern le bidze, mo redir li, li kler ki lapopilasion inn desi par sa bidze la, sirtou bann pansione e bann konsomater diesel e lesans. Deziem pwin, lafer Sabapati SST, Striking Team du komiser de polis. Apar le MSM e bann pros du komiser de polis, apar le MSM e bann pros du komiser de polis, tou dimoun, ena inanimite ki bizin disoud le Striking Team, Special Striking Team, inanimite. Tou dimoun pe dimann disoud le Striking Team. Nou a gete ki le Premie Minis dir mardi, piske la deziem kestion, se enn kestion de Bodha, presizeman lor le Special Striking Team. Nou va gete si pa le Premie Minis, ankor enn fwa, zwe sove, setadir reponn longman e reponn a enn sel kestion, oubien si pa li donn bann eklersisman ki, atraver la kestion de Nando Bodha la, pe rode kom eklersisman lor Special Striking Team. Donk, ena enn demann inanim, disolution Special Striking Team. Mintnan, ena osi enn santiman ki bien serye, ki lapolis pa kapav anket lor lapolis. Anfet, sa koze la, la osi, li inanim, lapolis pa kapav anket. Me a Moris, seki lapolis inn devenir. Azordi, lapopilasion pena konfians, malerezman, me azordi, lapopilasion pena konfians dan seki MSM e bann komiser de polis inn fer de lapolis. Se parski nepli ena konfians ki ena sa santiman, lapolis pa kapav anket lor lapolis. Si ti ena bann ka izole de derapaz, dabi, et cetera, dan lapolis, ti kapav, wi, si tel departman lapolis ki ti ankor ena kredibilite dan piblik anket lor enn lot departman lapolis, ti kapav fer li. Dan bann pei ordiner, bann pei demokratik, ena li, me la, piblik inn perdi konfians net lor lapolis par zot lafot. Pa par lafot bann polisie. Lagrann mazorite de bann polisie fer zot travay. Me seki nou'nn trouve se dernie zane, depi dernie eleksion, inn eklabous malerezman lafors polisier dan so lansam. Se poukwa bizin fer tout lalimier lor sa bann anrezistreman Sabapati, bizin fer tout lalimier. Me seki kler, seki bizin enn reorganizasion, deke posib, bizin enn reorganizasion total de lapolis. E enn reorganizasion total de lapolis pa pou kapav ena sou sa Premie Minis ki alatet di pei depi dernie eleksion, inn fini, malerezman, inn fini nou lapolis konpletman. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.